arsarlu immakkut silaannakkullu angallanneq aammalu Issittumi suliffissuaqarnerup ineriartortinnissaanut aqqutissat. Ja, aammali nunat allat nunatsinnut qanoq isiginninnerat pillugu ullumi immikkut oqallittoqarpoq. Suleqaterpullu Dorthea Johansen sammisaq pillugu Katuami ataatsimeersuarnermi ullumi malinnaavoq. Dorthea, ullumi nunat allat nunatsinnut qanoq isiginninnerat sammineqarmat qanoq oqartoqarpa? Nunat allat Issittormiunngikkaluarput, Issittoq nunarpullu soqutigalugu eqqartortorujussuuaat. Taavalu aningaasatigut ineriartorfiusinnaasut ineriartoqatigiiffiusinnaasullu aamma taakkartorneqarput. Taavalu sila pisussaatta allanngoriartornera aamma ilutigalugu Issittoq nunarpullu nakkutigineqarnerulersimasut taanna taakkartorpaat. Nunatta isigineqarnera pillugu immikkut maluginiagassaqarpa? Ullumi oqallinnermi maluginiarpara nunat kiattormiut soorlu Sydkoreakkut Singaporekkullu nunat taakkua akimasuujupput pisuujullutillu. Taava taakkua maluginiarpara nunarput soqutigigaa taavalu kissaatigalugu sila pisussaatta allanngoriartornerani ikioqatigiissasugut, paaseqatigiissasugut taavalu ineriartortitsissasugut suleqatigiilluta. Aap, Dorthea Johansen, qujanaq uterfigeqqissavatsigit. Islandimut takornariartartut amerliartuinnarnerat Islandimiut aningaasarsiorfigilluarpaat. Taakkulu ilaasa nunatsinnut takornariartalernissaat ilaatigut Air Icelandimiit sulissutigineqaleruttorpoq. Air Icelandip timmisartua